Ekitambo kya misa ky'okusiima n'okujaguza obusinguzi kyakorerwa aha ishomero rya St Theresa Girls Churichuta. Father Deus Tweyongyere owayebembera misa egi yaashaba abeegi abaishiki okugira emicwe mirungi obutoosha. Reka tuhe ekiconco ky'obwegyese abaana baitu nyentsya babone kutuha ebyo ebi tugundiriire. Together we can. Nikyo twahurira omu Vangiri. Luka naahandiika naagira ngu let us increase our faith, reka twongyere aha kwikiriza ngu twena tukwatanisize nitugira ki? Nitubaasa. Aha haabaho okushaguza, okusiima, n'okweshongorera Mukama obwo barikusiimira abeegi abariyo nibetebeekanisa okukora ebigyezo bya siniya ya kana. Aba hoona bariyo nibarundaana sente z'okugura kompyuta okutungura eby'obwegyese aha ishomero eri. I want to encourage our girls, I want to motivate our girls. Turiyo nitugura computers, turi aha mukoro gw'okurundaana esente z'okugura computers. Kwonka computers t'abazaire abaraagire ki? Abarazikozese. Computers n'ezaanyu. Then to celebrate the results, ekyo nakigamba, then to raise funds for equipping our computer laboratory so as to meet the required standards of the modern education. You can imagine aba baana nibashomera omu scrap, just something catching here and there, but they pass. Equally with those who study in very big schools. Through St. Teresa, our school has promoted girl child education, thus breaking the poverty cycle. Abashomiire aha ishomero eri baaba beebembeire okusiima oku kandi baataho omuganda gwa miriyoni 12 okugura computers. Omugandi, Bishop wa Bunyoro Kitara, Right Rev. Jacob Ateirweho, yaashaba abeetsimbire aha ntebe zitari zimwe na zimwe okwehara okwejunisa orurimi orurikubaganisamu abantu. Confirm, O Lord. Yaaba naahaasirira abeegi ba siniya ya kana n'okutaho emikono abaronde barikurenga 500 ahari Kagadi Secondary School omu disiturikiti eya Kagadi. Do you repent of all your sins? I repent of all my sins. Presidential candidates have started their campaigns, but so far, so good. And we are praying that this will continue. We are praying that this continues until we finish the elections next year. At all levels, we are praying for peace. Bishop naagira ngu akaruuru karondwe omu busingye hatarimu kushiishana n'okugambirana ebirikucwa ente amabeere. Knowing that these are ending here in heaven when we go there will be no president but all of us who will go will be children of God who will go to worship the Lord. Okay? So as we prepare, as we do practice what we'll be doing in heaven, in heaven there is peace, there is joy. So let us preserve the peace. Hasomero kuteekaho emikono abaana omu Anglican Communion abaana 55 abataireho omukono yayongera Bishop yahongayo yaherezayo abakandesi baitu kurora Mukama yaba nabo nk'oku bagya kukora ebigezo byabo aba siniya kana na siniya mukaaga. Gashakwa Hweza Wilfred na Ambrose Nuwagaba Katoto.